Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan khalaqana wa ja'alana min ibadihis shalihin. Hamdan ahdana ila sabilihi, sabilil huda wat taqwa wal iman. Hamdan arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ hormatin sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para tokoh-tokoh masyarakat, para bângaseppo, para asatidz, kong-langkong ajunanèpon sè molja Al-Akh Al-Karim Ibnil Karim Kiai Haji Fauzan Zaini, Al-Akh Al-Karim Ibnil Karim Kiai Haji Khairan Zaini, sè mangkèn ka'dinto terkenal masyhur dengan nama Abuya. Bhâdhân kaulâ du'aaghi moghâ-moghâ parèngè sehat wal afiyah. Allahumma amin. Kèn manabi dhâbu dâri angka tuka, wajah tuka, ghi' bhuru bâk ta' patè nyaman. Sè nowa-nowa polana saè paran nèka. Moga-moga perjuangan beliau eksis, berkembang hatta yaumil qiyamah. Allahumma. Wabil khusus Kiai Haji Wahid Sirat, Kiai Munakib, sareng sadhâjâ kiai sè laèn sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat dhân kaulâ. Sahibil bait, sahibil hajah, Ki Mu'afi sakaluwarga, sè ka'dimma kabubuwân nè'mat ma'una, mabâdâ sèttong acara rak-merraghân bersolawat. Sampèyan mon nyarè è Google Map rak-merraghân nèka ta' kèra nemmo. Ongghuwân. È Google rak-merraghân ta' kèra nemmo. Bâdâ nyamana burung merak burung. Èkemmas dalam rangka 40 arè Fathur Rabbani bân Aqiqah duwâ', ènggi. Sè salameddhin duwâ'. Sèttong, ènggi. Masya Allah. Ka'issa pottrana Ji Mu'afi, ènggi, ghuru. Kaulâ nalèkanan mahallul qiyam, pas, iyâ, no, napa nyamana sè bâji' ètèmbhâng nèka? Pata' padâ ca'na. Pottrana Ji Mu'afi. Ma' bâk celleng, jâng. Mè' pola kala' teng-petteng. Terba'an bâdâng. Ko' tako' dhâggi' padâ so Habib Tumbuk, bâdâ ghi. Masya Allah. Moga-moga dhâddhi ana' poto sè soleh. Allahumma parèngè lanjhâng omor, berkat omor, parèngè sehat wal afiyah. Allahumma amin. Wabil khusus sè halèn mangkèn Haji Kurdi sareng Hajah Simah, sareng sadhâjâ keluarga-keluarga almarhumin, almarhumat sè ampon sobung omor, bângaseppo-bângaseppo dhâri sahibil bait, sahibil hajah. Moga-moga kalabân barokahna sholawat, moga-moga kalabân ghânjhârânna sholawat, sadhâjâna èsapora dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aparat pemerintah, wabil khusus Kepala Desa Telambah, dhân kaulâ du'aaghi moga-moga dhisa ka'dinto dhâddhi dhisa sè èrahmadhin sareng Allah, èjhâuwaghi dhâri bâlâi, èjhâuwaghi dhâri ujian. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ hadirin hadirat, wabil khusus jamaah At-Taufik, Wabil khusus sahabat-sahabat At-Taufik, sè ghi' bhuru dâri Sidoarjo, sè ghi' bhuru dâri Sumenep, sè ghi' bhuru dâri Bangkalan dan daerah-daerah yang lain. Masya Allah, janganlah berkecil hati. Semuanya pasti akan menjadi amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, longguna panjhennengngan, perjuanganna panjhennengngan, pengorbananna panjhennengngan, wabil khusus shalawat panjhennengngan. Moghâ-moghâ sadhâjâna dhâddhiyâ saksè dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghu'-lagghu' è ajunanna Allah, pas dhâddhiyâ kabhâghusân, kasalameddhân, kajembhârân dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Allahumma. Wabil khusus para banser-banser yang telah mengamankan, Masya Allah, majelis shalawatan saos diamankan sama banser, apalagi hatimu. Kamu kanto adâ' nèka ghi' buru ma' la èlang. Mè' pola ka jeddhing ghi' ya banser. Masya Allah. Keamanan ka'dinto penting. Dari pentingnya keamanan, ghânjhârânna orèng sè ngamannaghi ka'dinto, Masya Allah, jhughân rajâ è ajunanna Allah. Allahumma. Maka sampè' bâdâ dhâbu, sapa orèng sè dâlem kabâdâ'ân ngamannaghi, pas tadâ' omor, maka èkoca'aghi, koca'aghi matè syahid. Allahumma amin. Maka moghâ-moghâ banser, moghâ-moghâ èparèngè sehat wal afiyah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Abdhina ta' ranjhâng pamator karna ghi' bâdâ Gus Fauzan Zaini sè bhâkal abu-dhâbu, bân dhân kaulâ cè' payana karna ghi' buru dâri Orai, pamoro dâlem rangka pangajiân 40 arè jhughân haul almarhumin almarhumat Bu Sumriyah. Para rabu, dâlem aghâma ka'dinto, sadhâjâna bhâkal dhâddhi amal ibadah. Kadhi ponapa, Kèyaè, manabi aghâbây ana'? Nyaman ta' nyaman, Pak, aghâbây ana'? Sampèyan, Bu, nyaman ta' nyaman aghâbây ana', Bu? Sanapa kalè saarè aghâbây ana', Bu? Ma' ta' patè ajâwâb, berarti bânnya' kalè nèka. Allah. Moghâ-moghâ dhâddhi amal ibadah sè èkatarèma sarengngan. Napa nè sè amin? Aghâbây Mènè orèng sè bâjâ, maka mèghâ noro' bâjâ. Aghâbây ana' ka'dinto amal ibadah kor ka sè binè' sè, Masya Allah, mungkin mon ta' sah nèko. Sè ngatè-ngatè ghi, wabil khusus zina, wabil khusus kalakowan-kalakowan maksiat sè laèn. Allahumma, moghâ-moghâ èjhâuwaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa ma' dhân kaulâ mator saka'dinto? Karna sadhâjâna manabi ikhlas èkalakonè angèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhâddhi amal ibadah pagghun èghânjhâr sareng Allah. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Panjhennengngan ka'dinto ampon la hafal ayat ka'dinto. Ponapa maksod? Sadhâjâna kalakowan sè kènè' abdhina pa-ponapa bisaos bhâkal dhâddhi amal ibadah. Rabuna panjhennengngan ka ka'dinto, pengorbanan biaya, pengorbanan paya, èngghi? Jhughân pengorbanan-pengorbanan sè laèn bhâkal dhâddhi amal ibadah sè èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, Allahumma. Mangkana mon aghâbây ana', pabhâghus. Jhâ' ghun bâs-gebbhâs, bâs-gebbhâs, ketemmo marè. Coba ghi. Wabil khusus ghi' la marè alako ghenteng. Èngghi. La ta' mempan, la ta' kowat, sènggir-sèngngaghi, sènggir-sèngngaghi, la marè. Aduh. Ambu ini. Ambu. Mangkana mon ana'na meller, jhâ' sala'aghi sèra. Bâ' ta' dâpor lakè'an nèka. Pas kabbhi sè embu'en sè sala'aghi. Sala sè parèng sara nèka, mon rèng lakè' nyaman ghun mamaso' flashdisk marè. Terros napa bhunten, Bu? Ya Allah. Mamaso' flashdisk marè. Ghi' la dhâddhi parèngè nè'mat, masyaallah, bâgiyân binè'an nèka sara, Pak. Ollè 3 bulân tamba mencu. 4 bulân tamba rajâ. 7 bulân para' èsalamet, la èsalamet, 9 bulân mon tèdung padâ song maka macèna. Mendung. Entar ka sarbelengnga'an, sarrammènang èsambi, ngghi, Bu, ngghi. Kamantan èsambi, lerres napa bhunten, Bu? Mon jhâ' sakèng bâdâ patoro'an, patoro'. Kèng tadâ'. Sè lakè' nyaman ko'-roko'an, Bu. Ta' tao lakè' tengnga sè. Lerres napa bhunten, Bu? Ghi' la para' kalowar teddhessa. Emang ngoca' teddhes ghulâ nèka. Saporana, ngghi. Ghi' la para' lahèr, aduh, kuat sè. Ta' kuat engko'. Mon sè lakè' ghun ghu'-ngghu'. Ambuwâ ko', Bu, ta' ngandhungnga polè ko', Bu. Ollè sataon ngandhung polè. Dhâri narajâ sampè' bâdâ dhâbu rèng binè' sè ngalahèrraghi nèka para rabu nalèkana ngalahèrraghi, dhusa nèka noro' kalowar, ya Allahumma. Mangkana, Bu, bâgiyân binè'an sampèyan mon terro ta' andi' dhusa, ngandhung bân taon. Siap? Siap? Siap, janda. Dhârina rajâ ghânjhâr Allah. Bânnè ghun saka'dinto para rabu, Masya Allah. Mangkana dhâri ngalahèrraghi ghi' arabât bân laèn sebagainya, ghi' la nyosowa nangès, èngghi. Masya Allah. Dhâri berrâ'ân tanggung jawab seorang ibu bânnè ghun ana' sè nyosowa, dhâng-kadhâng makè lakè mènta nyosowa. Berrâ' ta' berrâ'? Maka derajat seorang perempuan itu lebih tinggi daripada seorang laki-laki. Karena tanggung jawab bân kalakowanna ka'dinto cè' rajâna. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ amal ibadah sè èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon aghâbây ana' jhâ' kor sok. Ngghi. Mon bisa ngala' wudu' tadâ'. Saya rasa. Mon la yatèng pon juwâlâ para' arèya berarti nèka. Moghâ-moghâ èkatarèma kabbhi, Allahumma. Sadhâjâna nèka bhâkal dhâddhi amal ibadah. Ojhân. Lanjut ta' lanjut? Masya Allah. Moghâ-moghâ kalabân toronna ojhân rahmat ètoronnaghi jhughân rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma. Mangkana nalèkana akompola, wabil khusus, andi' niyat terro aghâbâyâ ana', pabhâghus kalakowan. Èngghi? Maca du'a, awudu, mon bisa asolat duwâ' sonnat, mon bisa maca, mon bisa ngatama, èngghi mon la ta' bisa la bismillahin bâtek, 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 bâtek. Kalabân parso'onan, moghâ-moghâ manabi èparèngè pottra, imma lakè', imma binè' èparèngè katoronan, dhâddhiyâ na' poto sè saleh, sè salehah. Allahumma. Sè terakhir. Sè terakhir, ghi. Mangkèn ka'dinto Ji Mu'afi sakaluwarga nyo'on du'a dâ' panjhennengngan. Èngghi. Karna aponapa du'a ka'dinto penting. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Du'a ka'dinto utama dâri ibadah. Maka jhâ' sampè' panjhennengngan ghubâr sampè' dhâggi' kantos du'a. Namong du'a ka'dinto hasèl ta' hasèlla ponapa dhâbuna Allah. Proses kadhiyâ ponapa du'a ka'dinto ponapa dhâbuna Allah. Karna sadhâjâna bhuto ghellâ' sè na'-kana' kènè' nèka para rabu. Aponapa kèyaè manabi ma'mun lahèr bâji' kènè', dhâng-kadhâng 2 kilo, 3 kilo, sedangkan sè kènè'. Sala ghi' celleng bludrek. Terros napa bhunten? Kèng tapè mon kalowar 2 kilo, 3 kilo, mon 4 kilo awak rèng sè binè' nèka. Matèyan kok. Terros napa bhunten? Èngghi mon pas sè kalowar padâ sonèka, wabil khusus padâ so Madhurâ. Moga-moga sehat Madhurâ. Allahumma amin. Ka'dinto kan ta' mempan. Terros napa bhunten? Èngghi rosak beng-labeng sowarghâ nèka dhâggi'. Mangkana dâri ka'dinto proses kehidupan manusia dâri nol ka sèttong, ka duwâ', ka tello', ka empa', ka lèma', terros seterusnya. Bhuto ponapa abisaos bhuto proses. Sadhâjâna bhuto proses. Maka mèlè èparèngè teka hajat, èparèngè kabhâghusân, èparèngè barokah. Ji Mu'afi mangkèn bhuto du'a. Allahumma. Du'a ka'dinto penting. Namong insyaallah pagghun èkatarèma, pagghun ètekkanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma. Mangkana manabi bâdâ hajat ponapa abisaos, jangan hanya mengandalkan usaha, jangan hanya mengandalkan tenaga, tapi jangan lupa juga berdoa. Tepuk tangan dulu. Mèlè nga'-anga' nè' sakonè' nèka. Moga-moga èkatarèma sareng Allah. Kaulâ carèta pas marè. Ghi. Bâdâ sèttong rèng lakè', sala ghi' jhubâ' celleng. Sala ghi' celleng, ghulleng. Èngghi? Èngghi. Marèna katerro ka nè'-binè'. Jhâ' ghi' ta' marè sampèyan la mokadda. Nyamana Ayu. Sèra, Pak? Neng-neng, sè nyèng-ranyèng. Andi' embu', janda muda. Ghi? Nyamana Nyanya. Èngghi kan rèng Madhurâ mon la janda andi' ana' Nyanya. Èngghi mon ta' angkat Nyanya bibi' sakalè. Kèng tapè potè. Ana'na raddhin, embu'en noro' raddhin. Sèra ghâllu sè aghâbây. Sèttong bâkto rèng lakè' sè celleng nèka sè jhubâ' terro ka Ayu. Ojhân polè. Lanjut, èngghi. Moga-moga èkatarèma sareng Allah. Allahumma, masyaallah. Insyaallah, dan kaulâ yakin, moga-moga panjhennengngan sadhâjâ maso' ka sowarghâna Allah. Aponapa? Karena demi rahmat bellâssa Allah, demi nyennengngaghi atè baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjhennengngan bisa berkorban, aca-bâca bân lain sebagainya. Moga-moga dhâddhiyâ saksè ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Allahumma amin. Duh, ya Allah, abdhina maraghân nyambi pajung, ya Allah. Moga-moga èkatarèma kabbhi. Lanjut ta' lanjut? Lanjut ta' lanjut? Akhèrra adu'a. Sè rèng lakè' nèka terro ka Ayu, pas mator ka kèyaè, "Kèyaè, kadhi ponapa carana, Kèyaè, abdhina terro ka Ayu?" "Oh, bâ'ân entar ghi' Jum'at kol 6 sampè' kol 7, jhâ' sampè' lebbi, yâ." Entar ka, nalèkana dâteng ka romana, dâpa' ka romana, ternyata Ayu tidak ada, yang hanya ada hanya Nyanya. Nyanya bertanya kepada yang laki-laki, "What's up? Ada apa?" Sè lakè' ghellâ' ngoca' ka nyanya, "Dhâng kaulâ bâdâ sè èatorraghina, nyanya." "Bâdâ apa, Jong?" "Ada sesuatu udang di balik batu." Batunya besar, udangnya tidak kelihatan. Pajungnga bân totobbhâ terlalu rajâ, orèngnga ta' èabâs, ta' bisa èabâs nèka. Sèra'an. Lanjut, èngghi. Masyaallah. Moga-moga èkatarèma sareng Allah. Allahumma amin. Allah Zat sè Maha Ngoladhin, Allah Zat sè Maha Ngaghâ. Perjuanganna panjhennengngan mangkèn ta' kèra sia-sia. Allahumma. Singkat cerita, ngabâlâ ka nyanya, "Jhâ' engko' lebur ka Ayu ana'na binè'na sampèyan, nyanya." "Adhu, Ayun tadâ', Cong. Sangghu engko' bâdâ kaparlowan kèya ka bâ'na, Cong." "Napa, Nya?" "Aku juga I love you." Takerjhât sè lakè' sè celleng nèka. Buh. Ma' bânnè Ayu sè I love you, nyanyan sè I love you. Molè, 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 mator ka kèyaè, istikharah. Kadâ' remma, abdhina ghi' istikharah, wa. Marèna istikharah, entar polè ka kèyaè, dâ' remma, Cong. Èngghi ta' ponapa, Kèyaè. Katèmbhâng ta' ollè Ayu, nang mon ollè nyanyan padâ raddhin, èngghi. Adu'a molaè awal terro ollèya, tapi apalah daya tangan tidak sampai. Ingin hati memeluk gunung, tapè rak-meraghân tadâ' gunung. Ghun bâdâ tana cèthot kabbhi. Moga-moga dhâddhi rak-meraghân sè barokah. Kalabân barokahna sholawat. Allahumma. Singkat cerita, akhirnya sama-sama setuju, pada setuju, kan mon rèng aghâbây-aghâbây nèka nambu 2 arè, 3 arè saminggu. Lerres napa bhunten? Persiapan nyambelli sapè bân lain sebagainya. Akhirnya nyasar ka Sarpalengnga'an nompa' sepeda, ètabrak mobil. Maso' ka lem jurang. Marèn saka'dinto, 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 para rabu, dâ' remma rèya sapè marè èsambelli, marè messen jhâjhân bân lain sebagainya. Akhirnya mufakat, sè èpakabin bân rèng lakè' ghellâ' bânnè nyanya, tapè Ayu. Èparèksanè sareng kèyaè ghellâ', dâ' remma bâ'na, Cong. Sedih hatiku. Tapi bahagia di balik itu. Alhamdulillah. Ka'dinto kakowadhân do'a. Panjhennengngan ponapa bisaos kasokanna parso'onan. Mèsaghi mator dâ' Allah. Allah Zat sè Maha Ngaghungè, Allah Zat sè Maha Kobâsa, sadhâjâna Allah. Namong sèttong, angka' astana panjhennengngan, nyo'on ka Allah, molar ka Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâna parèngè tekka hajat. Allahumma. Èparèngè ujian sareng Allah, nyo'on ka Allah sè aparèngè ujian. Nyo'onna kabhâghusân, nyo'on dâ' Allah. Nyo'onna parèngè tekka hajat, nyo'on ka Allah. Sadhâjâna nyo'on ka Allah. Mèlana dâri ka'dinto wabil khusus mangkèn panjhennengngan terpa'na bâdâ tempat sè molja. Ponapa? As-shalawat, tempat shalawat dâ' baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dhâng kaulâ mator, sobung du'a pagghun èkatarèma manabi bâdâ asmana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Du'a apapun ta' kèra èkatarèma manabi sobung asmana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka palèng bhâghussa tawassulan èngghi ka'dinto tawassulan kalabân baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa? Karena baginda Nabi Muhammad, baginda Nabi Muhammad ka'dinto agung, palèng moljâna makhluk, palèng moljâna. Aponapa? Sè terakhir panjhennengngan èmodin, mangkana jhâ' sampè' cegghâ' dâri salawadhân, jhâ' sampè' cegghâ' dâri majlis At-Taufik. Sakali At-Taufik tetap. sampèyan nalèkana para' maso' bâng-labâng sowarghâ. Karcissa napa? Karcis kartu anggota Majelis Pemuda Bersolawat At-Taufik. Allahumma. Aponapa? Agungnga baginda Nabi Muhammad ka'dinto bisa ajunan oladhi dâlem dhâbuna Allah, "Innallaha wa mala yusalluna 'alan, ya ayyuhalladzina amanu." Allah ta' pernah abersolawat kecuali dâ' baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjhennengngan nambu èmodhi, pasèra Allah, Zat sè Maha Agung. Maka baginda Nabi, panjhennengngan ahubungan dâ' baginda Nabi kalabân ngèrèng Majelis At-Taufik, kalabân asolawat sareng-sareng Majelis At-Taufik. Moghâ-moghâ dhâddhi sambhungan dhunnya akhèrat, ollèya syafa'at ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Allahumma, saka'dinto saos pamator, nyo'on pangapora manabi bâdâ kacangkolangan. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah bân manfaat. Ihdinas siratal mustaqim. Wa akhir kalam. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.